kawin cikang wang amasang. Kaden Cibungut poncah. Mang Ledang kepada ngampura. Sing nyandang ben matur. Mengane rumah sengon lah. Aku bener bapo bintang demit kelah panak banyak. Cokor. Nih boci sing bisa mau baso. Si punyong dek, gelah ke perajaan, nas titel lah. Inya tirten ya. Yang punika sane ngawin ang mengerti yang mang dun ngawan. Hello, walau dego ja sebagai gen-gen ja dego ja saru-saru. Sing dadi adeng ah. Di dewa kalpija nih. Kepuri. Ada ras ibu ning nganike dewa kepuri. Dan je. Ten dalam ipun bu. Doning ipun kadi nemene raori kiring puri. Pastikan enten geni antuk engaing uring puri. Nyanan ten akang dijang. Haling ipun. Nyan kekarang kepatian harus. Pradene Nilo Tanjung sekarang kepatian jajasan di dewa nih. Oh jejo, terus kalau di tiang sana nakad mungkin oh kawentananipun rauh tangkil ngajeng duwene sane ulah tiang di tiang ipun ten mangda presiden ngatur ayah mangda presiden pina ke dayang puri pina ke penyeruan dikiring purian bu nih idewa subut Suba ngelah somah mapinas sing dewa. Yen dini ibu dipuri sing kuangan parakan penyeruan rasa ngelebihang ibu ning. Kemudian dewa buin natat penyeruan. Ya din makue wenten penyeruan ring puri. Ten kadipun ten wenten bu. Karena dewa pangcara ya ada penyeruan. Nggih, mawinan tijang natadipun sapunika. Len adi rasa yang ibadah dari dewa. Pang buka iya dogen penyeruan ini. Kinten sapuniki iyan gumanti buledang suwe cering titiang. Sepisan titiang lungsur waru nugraha. Iyan kalugre mang neledang pun pacang maduang titiang sareng yayu. Maduang itu. Bagus sakit support teke. Amai dewa. Dewa mati. Kan aja. Nata ban. Matur sing ban. Tuh. Kayak cara model dengas mesti tangkrak dingkrik untuk tuluk. Itu tuh. Oh, jeneng support teke. Niki. Ngeceket bisi. Ipun Pun sampun raos. Oh, support teke. Kuanten sampun niki, sampun amli dukung. Uling jam 4 ban bangun mandus. Siap-siap jani kang orang jemput kene dia beli agung. Kenapa nyanan mana nyemput nyen alin hello. Agat mana lom sih. Di jam kuda bumi ini sing teko kali jan. Nyak. Jam sia bumi ba. Sing ada teko. Kikian ya nih. Aduh. Memeh tumben jani mau penganggu gede kene sarana gebanda misi dasi kaki jene Kaki jo kengken. Apa juga ae nih. tunggu dia ngabelem senawang lakati di puri melengge ngabelem Ini nawang ngon beli nyemput tak sang. nyemput kemudian Kadet jani puncak karya we. Kengken beli mah janji nyemput. karya dije Itu dipejarakan.
Ya, Hari Agung sebuah peragat, sebuah suwut, sebuah nyimpen. Pasuwat. Wah, ya bocor papaya sana. Nyen ngorin mapayas. Carana bodoh. Nyane kekengkenan Ratu. Wek Hari Agungnya sebuah peragat. Man. Ben Yang si buang ya man kemu. Ratu dari hati kedo beli. Dong, apen beli sing man nyempot yang mai, sing ada nang pengayan nelen. Oh, mare inget kene yuk. Ibidan dekat di Puri itu dipenjarakan. Di sedang puncak karyon itu, maka jangonya alis sengade. Pengabih Puri itu ada ngaturan rayunan, ada mai tangkilnya ada kemo. Kayang parkane bendir jak bentar yang dijek aden bisa nawang. Nak sama gina. Sudah jani. Bin 6 bulan ada runtut Hari Agung buin. Nah kala itu sing ben ngantosang. Jak bareng-bareng kencana Puri ini dapat kemo. Nah, Mbok ya bong tiang kamu gagapan sing masih meli. Han beli ngaku kapan cara cerik kan. Daw gede-gedon kadang boleh mau bawa kentan. Hah? Oyong alu antosang beli kayang antosang dia gagapan kentan jo. Nah, kapan apa demenan yuk? Pasal lali ring demenan tiang beli. Paman? Biasanya yang pakaian model terbaru demen tiang. Make up demen tiang. Bunga-bungaan demen tiang. Wih, sedang melahal. Mula sangka neng perdoh kawi yuk. Nggih. Mau pamit uli Puri, nekat di Jabokuri, jak sing nyelap li. Nggih. Kebenangan ada bunga yang mbok beli. Bunga napi? Ben sada bunga Tanjung. Bunga tanjung. Aduh, demen ti tiang. Amat ieu mi bon nggih. Dewa Ratu Selat Penimpuk bon. Ambil beli. Terus lah. Nggih. Itu yang ciri anak sayang, ken rabi jak makin jangan lihat. Aduh Agung Putra. Sapa sira nak istri punika? Nih, Ingin, nih, ingin. nih Iwan Glan. Oh, Iwan Palunggo Cokor Dewa punika nggih. Jika lo raiwo. Nyen orang ibu. Iwan gladi gitu. Cari Iwan Glahe. Mungkin bunga tanjung. Aduh ya. Niki. Waduh hidup bunga tanjung. Kamu hidup apa beli? Yen mati kudiang ngelekang. Oh jadi nek aja lah kan. Ini lakar pula, lakar tanam mukasan dumugi suwe kawin rob mendik samah done. Nyak membunga lantas sing ada awan ngarumin Puri. Sayang luang nih. Juang tegakmu nirus ke jagut. Juang tegakmu aniune nirus ke tenap. Bangkia ngecekal gono layu. Ngecekal gono limang sabit. Oneng iya mo? Kengken eh? Kalangan apa nih? Kalangan apa nih? Tunjungnya? Kalangan apa nih? Kalangan apa? Kalangon Kenapa? Kenapa? angon rabi nana, Angon rapi, angon somana. angon soma. Yuk. Kengken. Weh. Yuk. Weh. Bat, bulung. Weh, layak itu. Angon soma. Banyak tang bakal kene. Nyatang bakal kene penaden. Uleng beli nomang tiang seng milu dadi kunaan kamu ke penjarakan. Pecuriga bayon dia. Beli kan nyelep pola nyakitin kena dia.
Len tiang sakit hati sing ten manapun. Jane hidup-hidup abang beli tiang bangkane kene-kene. Ada nenjak mati ada. Bocol wakil majiket. Weh. Emeh. Ratu Dua Agung Putra. Dong Dewa Ratu. Jaji peng serining. Hamone goboe. Sek padalam gobo peng. Daja anak muani kadirasa wakil lo ulap saja noleh goban. Sake wala seng benah paniba apa goban. Yen kaiman megobo amuniba milen seluruh Bali kaiman milen ngali somah. Seng kekene cara iba ulah payu ulah mancing kotok. Oh, ban merasa ken goban ni malah merasa ken goban ni jengkek goban ni kene-kene kalau mau ngadokan rumah tangga kain aja. Weh. Nistai boda di luar. Nang main. Yen makanah ngali soma pilen malu nah. Takon-takonin malu. Jelema nenek tua aku petrunang, ha? Kadene dia meduna. Jelema supa tua kai soma. Lah corong kai sing idang memanakan. Yen sumpah serat nenek memunyi. Siap. Pedang bungut nah. Wala sing benah panima pedang amah kai matan berdiri. Ratu Dua Agung istri. Ina yang alon-alon dumun mebaos. Nyi jak tadi cang Sampun ang cokori dewangi wangang titiang kemanten. Napi mahawanan. Titiang saha sepurun ngiring Ida Dua Agung Putra. Duaning Ida Dua Agung Putra. Ngangkan truni reng sikian titiang Ratu Dua Agung. aku truna. Iki. Kengken cek cara bangkung mana kengken sayang. Ay, ketegaan tenang-tenang. Kengken udiang. Kene ne tingkah beli bener. Elasan pekat beli di puri korepan. Kalau jalan kunahan, dekat di tung aku truna. Insap ken ngelasoma, insap ken subat dua, ha? Saja beli aku truna. Ha? Nyen ngaku truna. Beli aku truna kan? Neng orang keto nyen. Toi sempengnya kan bolon abang. I sempeng Tanjung orang. Beli kone ngaku teruna. Iya orang kita. Aja itu. Beli ngaku teruna. Saja gitu. Iya orang kita. Oh, Beli ngaku teruna. aja gitu. Yang mula beli pemat kalau ngangon tiang soma. Uliang tiang benar-benar beli dan tiang ketuang. Saling net yang mau hidup mat.